Буряадай мэдээжэ уран зохёолшо Исай Калашниковай 95 жэлэй ойдо дашарамдуулан, уран зохёолшын нэрэмжэтэ хотын номой сан Буряад ТВ субагтай суг хамта «Исай Калашниковые уншанабди» гэһэн түсэл бэелүүлжэ эхилбэ. «Модон ургажа байг» гэжэ повесть уншабабди. Ой, яһала гоё байгаа. Хүндэ, хүндэ гэнэ гээд, буряад хэлэеэ мэдэхэ хэрэгтэй, уншахаш хэрэгтэй. Уран зохёолшын буряад хэлэ мэдэхэгүй байһан дээрэһээ тэрэнэй хэдэн зохёолнуудынь оршуулагдаһан байгаа. Түрүүшын уншалга Исай Калашниковай нэрэмжэтэ номой санда эхи татаа. Хоёрдохинь Буряад ТВ субагай дэргэдэ үнгэрөө. Хабаадагшад түхэреэн шэрээгэй саана һуугаад, бэе бэеэ һэлгэжэ, хэһэгүүдые уранаар уншаһан байна. Камера доро уншаха хүнүүд нэгэ ондоогоо байдаг. Тэдэ зомнай болбол зүжэгшэд гү даа, али багшанар, тэдэнэр ехэ һайнаар уншадаг. Харин журналистнууд тэрэ зоной урда ехэшье гарадаггүй, юумэ ехэнхинь бэшээд ябадаг зон ха юм даа. Тэрэ баһа нэгэ ондоо илгаа байна. Исай Калашниковай уг залгамжын баялиг үндэһэн соёлой таһаршагүй хуби болоһоор үнинэй. Эндэ суглараһан уншагшадай заримань энэ түсэлэй ашаар түрэл буряад хэлэн дээрээ хөөрэлдэжэ захалаа. Буряад хэлэн дээрэ оршуулагдаһан уран зохёолшын табан зохёолынь булта уншагдахаар түсэблэгдэнэ. Гэрэлма Жигдэлмеева, Туяна Шултунова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Буряад ТВ телесубагай болон Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин шангуудта хүртэхын түлөө оюутадай дунда үндэһэн тэбэг наадаар «Наймал» мүрысөөн энэ удаа 80-аад хабаадагшадые суглуулба. Впервые в стенах университета проводится первый турнир по национальной игре «Тэбэг» среди студентов ссузов и вузов. И, наверное, это первый опыт, и я специально сделал небольшой такой социологический опрос. Оказалось, что большинство участников, они вообще впервые будут участвовать в этих соревнованиях, впервые будут вообще пробовать играть в зооску. Энээндэ хармаан соогоо хэжэ лэ тэрэ зооскоёол хаанашье байгаа хуу наадажа, тоншожо ябахаар лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Ехэ һонин, гоё юм болоно лэ даа гэжэ. Юумэ хэжэл байгты, иигээд нэгэ бидэ баһа туһалжал байха, бүгэдэ буряадай соёлой эблэлнай баһа ажал ябуулжа байха. Улаан-Үдэ хотын һургуулинуудай эблэлнай баһа туһа хэжэ байха лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд энэ юумэ хуу саашань хүгжөөжэл ябагты, ехэ һайн болоно лэ даа. Оюутадай дунда үнгэрһэн мүрысөөндэ хабаадагшад анха түрүүшынхиеэ бүлэглэжэ мүрысөө. Эндэ хабаадагшад 3 метрэй зайда хоёр хоёроороо зогсожо, зоосоо бэе бэедээ дамжуулан сохибо. Нааданай дүнгөөр Буряадай хүдөө ажахын академиин оюутад Доржу Чингис, Тюлюш Александр хоёрой бүлэг түрүү һуури эзэлээ. Большая дистанция была, и поэтому сложно, конечно, всем даётся, но на первый опыт сделали девять передач. Аха нютагһаа гарбалтай Нима Дондоков мүрысөөнэй абарга боложо, кубок, грамота болон мүнгэн шанда хүртэбэ. Мүнөөдэр 108 байгаа даа. Хэбэ. 2022 ондо «Баатар дангинада» участвовалхада яаһан юм бэ даа. Наншаа юм. Хүндэтэ харагшад, тэбэг наадаяа һэргээнгээ үе мүсэ, хүл гараа хүдэлгэжэ байхада ямар гоё гээшэб. Буряад ТВ субагтай хамта тэбэг наадаяа һэргээе. Буряад ТВ-гэй сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай! Туяна Шултунова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Хүсэ шадал, һүр һүлдэ ба арга шадабари. Майн 6-да Улаан-Үдын бэеын соёлой тамирай ордондо Россаһашалга гэһэн загаһа барилгын талаар холбоото уласай агентствын дэмжэлгээр үнгэргэгдэдэг нэрэ хүндэтэй «Кубок пяти морей» гэһэн мүрысөөн хоёрдохиёо болохонь. Энэ ехэ хэмжээнэй мүрысөөндэ бүхы гүрэнһөө 12-һоо 14 наһа хүрэтэр эдир барилдаашад сугларха байна. Бүхы Дальний Востогой, Сибириин команданууд ерэхэ байна. Новосибирская, Красноярская, Забайкальская, Иркутская область гэжэ таланууд, Хабаровский край. Тиигээд Буряадай һайн тамиршад самбоор гараад барилдаха. Эндэ илагшад болон хоёрдохи һуури эзэлһэн тамиршад байгша оной октябрь һарада Москва хотодо үнгэргэгдэхэ түгэсхэлэй шатада орохо эрхэдэ хүртэхэ. Тус мүрысөөнэй шангай жаса 1 сая түхэригһөө дээшэ. Намсалма Борбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ.